Carrière emploi by ADECO, la vision des leaders. اهلا وسهلا، شكرا لكم على المتابعه. كارير امبلوا باي اديكو، موعد اسبوع يكون نهار الجمعه ماضي 3 ونص. معكم فارس بن سويره، حيرافقني امين في الاخراج الرقمي. تابعونا على اليوتيوب شانل نتاع اكسبريس اف ام، ولا تلقاو ريبلاي على الصفحه الرسميه اكسبريس اف ام. هشام معايا في الاخراج اليوم. فرحان برشا باش نحكي على موضوع مهم برشا. ترافقني الاكسبيرت اديكو مريم بالقايد. مرحبا بيك. مرحبا بك فارس، مرحبا بالناس الكل. شكرا اللي انت معنا في البرمجه نتاعنا كارير امبلوا باي اديكو. اليوم باش نحكيو مع تونسيه عندها العديد من الانجازات المهمة برشا في عالم الأكاديمي ولا في عالم التعليم العالي. باش نرجعوا بأكثر تفاصيل على موضوعنا اليوم اللي يحكي على الذكاء الجماعي، الأهمية متاعه بالنسبة للمؤسسات التربوية التعليمية وحتى المؤسسات والشركات. باش تزيدوا تعرفوا على ضيفتي اليوم. تو سويت نمشيو نسمعوا البورتري هذايا. Le portrait. هي تونسية متميزة مغرومة بالرياضيات اللي خلاها بعد البكالوريا في نفس الاختصاص تتحصل على الدكتوراه في الرياضيات التطبيقية في ميدان المالية من جامعة باري دوفين. عاشت تجربة فول برايت سكولر من جامعة كولومبيا في نيويورك، وعندها أكثر من 25 سنة في ميدان البحوث والتعليم العالي. الاجتهاد والمثابرة خلوها تتحصل على جوائز عالمية، جائزة الإشعاع الفرنسي من أجل الفرنكوفونية في 2019، ورتبة فارس في ميدان التعليم شوفاليي دو لوردر دي بالم أكاديميك في 2020. ومع هذا الكل عندها نشاط جمعياتي كبير، خاصة في الدفاع عن حقوق المرأة وتطوير المنظومة التعليمية، وقدمت محاضرات تيد توكس. من 2014 هي مديرة عامة لجامعة باري دوفين لو كامبوس أفريكان. ضيفتنا لليوم اسمها أمينة بوزغاندا الزغل. Le portrait. رجعنا لكم مستمعينا، شكرا لكم على المتابعة. أمينة بوزغاندا الزغل، ديريكتريس جينيرال نتاع اليونيفرسيتي باري دوفين تونس. مرحبا بك، شكرا على قبولك الدعوة. عسلامة فارس. ميرسي بوكو، بارك الله فيك. اليوم باش نحكيو على أهمية الذكاء الجماعي، وجوستومون الفكرة نتاع الذكاء الجماعي هذايا ولا نستعملوا الانتليجنس كوليكتيف في المؤسسات ما جاتش من عدم، على خاطر فما برشا حاجات في المؤسسات قاعدة تصير. وناخذوا الكام نتاع المؤسسات التعليمية. شنو اللي صاير بالضبط اللي خليك تفكر في الموضوع هذا؟ هو كيفاش نلقاو حل جماعي، حل اللي يقبلوه الناس الكل ويتفاعلوا عليه به، والإنجازات نتاعو تكون adéquate, bien précise et avec un impact important. معناها توا في 2023 مهم برشا انه نسمعوا الناس الكل في الفريق مهما كانت المرتبة نتاعهم ولا المنصب نتاعهم. هو مهما كانت المرتبة نتاعهم ولا المنصب نتاعهم، ومهما كانت l'organisation نتاع المؤسسة ولا الجامعة. نجمو نحكيو على des organisations horizontales ولا verticales. Quelle que soit l'organisation, il est important de mettre en place ce qu'on appelle l'intelligence collective de tout le groupe. شو معناها intelligence collective بالنسبة ليك؟ هو كيف نلقاو حلول على des problèmes complexes، حلول اللي qui émanent de toute l'équipe. C'est une co-construction de solutions, voilà, une hybridation d'une solution. Il ne faut pas confondre ça avec le consensus. فصل لي الفرق ما بين الديسيزيون كوليجيال ولا الكونسنسوس والانتليجنس كوليكتيف. تنجم تجي كان المدير ولا لو مانجر ولا لو بروميير ريسبونسابل قال فكره، الناس الاخرين قالوا وي الفكره هذيك باهيه نمشيو فيها، سا سي ان كونسنسوس. كيف انا جبت اون بارتي دو لا سوليوشن، يعني نجم يكونوا مش مقتنعين هما، ينجموا يكونوا مش مقتنعين، اما هذاك علاش يقول لك ديما المانجر ولا البروميير ريسبونسابل لازم يتكلم اخر واحد. علاش؟ باش يخلي الاخرين باش ما ياثرش، لازم يخلي الاخرين يتكلموا قبل، ومن بعديك بعد سي اسيي دو كوليكتي توت les bonnes parties de la solution et faire une hybridation de toute la solution. كان واحد جاب فكرة والآخر قال oui on est d'accord, c'est pas une hybridation. كان بديت بفكرة، ما هذيك الفكرة pendant la réunion s'est transformée لفكرة أخرى، وتعديت بعديك الفكرة أخرى، وكل واحد جاب un petit bout باش يزيد يحسنها. في آخر الاجتماع الفكرة هذيك elle n'appartient à personne, elle appartient à tout le groupe, elle a évolué par l'échange de discussion, voilà, par l'échange de discussion si c'est en présentiel, voilà, quand le groupe est grand, ça peut être par des outils technologiques. Le Mahata Teams a des outils d'idéation, voilà, de développement de solutions collectives. Voilà, il y a même d'autres outils sur Internet, il y en a plein, des outils Lioum inspirés des outils de sondage. Mais le hadaf, c'est que chacun pense qu'il a participé
à cette solution-là, où le Tralim Bad, il la met en application, il est motivé. Mais le plus important, c'est de bien fixer les objectifs et de trouver une hybridation ou en tout cas une co-construction de la solution à la fin. Je vais vous donner un exemple. Un exemple. مثلا احنا كما قلت لك l'exemple c'est الجامعة دوفين في تونس. On est confronté à un problème complexe qui est la rétention des étudiants pour des études exigeantes في تونس alors ils ont de bons dossiers, ils ont des inscriptions, voilà, des sollicitations, voilà, des envies pour aller dans des universités à l'étranger. كيفاش طلعت؟ يحبوا البرا. يحبوا البرا alors que وهي نفس الشهادة معناها. نفس الشهادة ولا ساعات تلقاهم université qui est moins prestigieuse pour une formation qui aboutit à moins d'emplois ولا une employabilité qui est plus faible. Donc ça, c'était un problème complexe. Alors pourquoi c'est un problème complexe? Il dépend de plusieurs paramètres. Des paramètres endogènes à l'université et des paramètres exogènes. Des paramètres qui sont liés à plusieurs départements. Il y a le département formation, département marketing, département gestion de la vie étudiantine ou des paramètres exogènes qui sont liés à la situation de la confiance sur le bled, situation peut-être de l'enseignement supérieur et le niveau de vie, la qualité de vie. Voilà, donc pour retenir ces étudiants-là, je crois qu'ils يجوا يقراوا عندنا وما تمشيوش à l'étranger ولا ما تمشيوش ailleurs. Et le hal, il est complexe, il peut dépendre de plusieurs paramètres aussi. Donc c'est important d'impliquer plusieurs en fait, points de vue et de trouver une solution qui n'émane pas ni d'un responsable de programme, ni d'un responsable de la vie étudiantine. Il faut que la solution soit globale. معناها عيطت للطلبة سمعتهم في الذكاء الجماعي وشو عملت بالضبط؟ Là, la réunion, là, c'est être très inclusif. En fait, c'est mettre en place, c'est d'abord bien expliquer l'objectif, c'est faire appel en fait à toute l'équipe quelque part, l'équipe aidée, qu'elle soit une équipe académique ou l'équipe qui travaille dans l'administration, et puis essayer de voir les différents points de vue et les différents spectres du problème. Et trouver une solution collective. أنا كان لخص الكلام اللي قلته مهم برشا معناها بالنسبة ليك أنت لو بروميير ريسبونسابل ولا المانجر الكبير لازم آخر واحد يتكلم باش ما يأثرش على الناس اللي دايرين بيه باش نخرجوا بحل. راهو فما فرق ما بين كونسنسوس أنا نجيب الفكرة وناس تقول أوكي موافقين، وفرق ما بين إنه نصنعوا الفكرة مع بعضنا وأنت تحكي على نحدوا الأهداف نصنعوا الفكرة مع بعضنا باش نخرجوا بحل الناس الكلها موافقة عليه مي صنعته ومشاركة فيه. جوستومون هنا نحب نسأل مريم الجيد فما خدمة برشا على حاجة اسمها ليغو نتاع الجران ماناجور، خاطر ديما ان جران ماناجور يعتقد انه هو عنده الحل، هو عنده الحقيقة. شو رأيك في الموضوع هذا؟ دونك الموضوع هذا هام جدا. الانتليجنس كوليكتيف سي فري دور الماناجر، دور الشيف دو بروجي، دور الشيف ديكيب il est très important. لازم تتوفر فيه des compétences personnelles et interpersonnelles باش يعاون باش ينجح الانتليجنس كوليكتيف. لازم فما لهنا لومباتي، فما ليكوت، لازم يشجع على travail de coopération، لازم يزيد يجير un petit peu les talents quelque part. فما plusieurs معناتها talents، يعرف كل واحد الميسيون نتاعو فين، الراي نتاعو اللي باش يعطي الإضافة. Et du coup, femme zeda la capacité de prendre des décisions. On se perd pas dans la diversité نتاع الآراء. كما قالت مدام إمينة، à la fin il faut prendre une décision. الديسيجن هذيك مبنية على مشاركة جميع الأطراف. Donc là, la capacité de gestion des conflits. معناتها à un certain moment فما des susceptibilités تنجم تتخلق، mais هو il est capable de tout assurer avec l'empathie et la neutralité bienveillante اللي عنده. مش نرجعوا نحكيوا على الموضوع هذا مع أمينة وزغاندا الزغال دي جي نتاع باري دوفين لونيفرسيتي، اي معنا مريم الجيد. بعد شويه عندكم موعد مع لا كيستيون باي اديكو. راجعين، مرحبا بكم، تسمعوا في كارير امبلوا باي اديكو. ضيفتي هي امينه بوزغاندا الزغال. Carrière emploi by ADECO, la vision des leaders. La
question by Adéco. كان تحكينا كيفاش اليوم l'université Paris Dauphine في تونس نجحت باش تكون متميزة وكونت des diplômés employables de suite sur le marché tunisien, en Afrique et aux pays francophones. باهي ياسر. شنو رايك؟ شنو اللي يخلي دوفين تنجح؟ تنجح. La qualité des programmes, la qualité de l'enseignement et la qualité de la gestion des cours dans l'institution. تعرف ساعات انت كيف تمشي تشوف طبيب كيف تشوف الكاليتي نتاع الطبيب ومن بعد تمشي له كان في السبيطار ولا في الكلينيك في تونس في سوسه في صفاقس تمشي على خاطر الطبيب باهي سي لا ميم شوز بور لونسينيومون. وامينه جوده التعليم اللي تحكي عليها مريم هنا الذكاء الجامعي وين داخل معناها تعملوا حلقات تتفاهموا على تطوير البرمجه نعرف فما برمجه من فرنسا جايه ولكن فما زاده تطويع على الثقافه التونسيه برشا حاجات. هو فارس عندك الحق الذكاء الجامعي في اليونيفرسيتي حاجه طبيعيه برشا خاطر l'université travaille avec des centres de recherche. Qui dit recherche, qui dit idéation, qui dit innovation, dit intelligence collective. Donc c'est quelque chose qui est très naturel pour nous. أنا قبليك كيف نحكي على l'intelligence collective, نحكي على l'intelligence collective dans la gestion des ressources humaines. صحيح. اليوم l'intelligence collective se pratique aussi au sein de البرامج. Bien sûr. التعليمية. في صنع البرامج ولا les enseignants ils sont formés, voilà, les enseignants par définition, ils sont dans la recherche et l'innovation. Donc c'est quelque chose de très naturel في l'accès. خارق العادة. Même les étudiants, quelque part, maintenant, comme un apport très important pour inculquer quelque part les soft skills, pour avoir une certaine aisance, à un certain moment, comme des futurs managers, une fois يدخلوا يخدموا باش يلقاو أريحية باش يتعاملوا مع l'intelligence collective, مع l'équipe, مع les objectifs, et ainsi de suite. Tout à fait. حقيقة سيفال سي جمير كي خير مني. Déjà قراهم, il sait comment on enseigne les soft skills. في الجامعة interne, c'est vrai que c'est aussi important que les compétences techniques. باهي باش نرجع بيك للموارد البشريه اعطينا ميساج خلينا نعملوا ان بنش مارك معاك ونشوفوا الموديل شنو العادات شنو الريتوال اللي عندكم في الفريق نتاعك انت جراند مانجر في الاجتماعات نتاعك شنو تعملوا بالضبط باش نجموا نخرجوا بافكار وباش نخرجوا بحاجات الناس الكلها يتبعوا فيها لانه لاديزيون من اصعب الحاجات في الفريق. اي Alors, ce que je trouve très important في الفريق, c'est leur responsabilité par rapport au pairs. معناتها en fait, un manager qui est aussi un professeur qui gère un programme, sa responsabilité, c'est par rapport à toute l'équipe, mais pas forcément par rapport à la directrice générale ou par rapport au supérieur. Et c'est ça qui crée une cohésion et crée une dynamique qui est favorable à l'innovation ou à la qualité de la gestion des programmes au sein de Dauphine. Donc تطلب منهم أكثر يردوا بالهم أكثر على الفريق نتاعهم أكثر من يمكن علاقتهم معاك مباشرة ولا ريبورتين. اللي كل واحد يرد باله على الآخر. C'est là où je considère qu'il y a une réussite. كيفاش عاملة مع الجيل الجديد تو نحكيو على جيل معناها مسمينه زاد ولا الميلينيالز نحكيو على ناس كونيكتي برشا مش باش نكبرك مي مش الجيل نتاعك كيفاش لا مي هذه هي لا جينيراسيون يحكي معك مش الجيل نتاعي زاد انا شكون هذا دونك وي بالحق لا نوفيل جينيراسيون كيفاش لا نوفيل جينيراسيون هو كون on met une dynamique واش معناها en fait on est responsable par rapport aux autres et pas forcément par rapport aux supérieurs. Ça veut dire que quelque part on a compris ses responsabilités et on est indépendant et on sait travailler avec des objectifs qui sont des objectifs au final communs. Ben الجيل هو اللي تاع توا الجيل تعلم ديجا يقرا وحده. صحيح. grâce à l'internet, grâce à توا باش نوليو نقولوا تشات جي بي تي etc. صحيح. Donc c'est Gilles Tala indépendant qui est dans l'inclusion qui يناقش et donc quelque part la mise en place d'une organisation où il n'y a pas de hiérarchie où la responsabilité est partagée, حاجة très naturelle. زاد عليه tout le travail distanciel معناها توا شمعناها كيف نقولوا نقراو اون لين تقرا اون لين ولا تخدم à distance, c'est une étape supplémentaire pour lui dire راهو on te fait confiance راهو
اعمل برنامج كيما تحب que ce soit sur le lieu de travail ولا في دارك. المفيد اعطيني tel ou tel résultat. المفيد ما توخرش الاخرين, surtout quand il s'agit de répondre à une solution collective. Voilà un appel d'offres collectif. Voilà un travail qui doit faire en équipe. اي مي كيفاش يولي اونجاجي جوستومون؟ هذا هو السؤال. خاطر نتصور انتم قاعدين تفكروا ديما معناها سي ان ديليم. هذا قاعدين الجيل الجديد يحكيوا عليه برشا كلام. وهي شنو سي ان جاب دو جينيراسيون. معناها كل جينيراسيون تغزل للجيل اللي بعدها ماهوش ريسبونسابل وما يعرفش وكل شيء. كيفاش عن طريق الذكاء الجماعي رديتوهم ريسبونسابل اوتونوم؟ لا بالعكس, هما نقولوا ils sont pas responsables. Plus on les responsabilise, plus ils sont responsables. معناها je pense qu'aujourd'hui plus on responsabilise la personne, plus on constate qu'elle est responsable. Donc il faut avoir ce courage ou cette confiance envers son équipe pour la responsabiliser et ne pas être derrière pour monitorer chaque action que la personne doit faire. احنا جربناها même dans l'enseignement. دخلنا une plateforme d'enseignement اسمها la plateforme Takwin. Cette plateforme permet l'auto-apprentissage où l'enseignant il tabac selon un tableau de bord l'avancement de chaque étudiant. Et ce qu'on a constaté, c'est que les étudiants, plus on les laisse libres pour apprendre, plus ils apprennent plus vite et d'une manière plus efficace. قد تعمل كنترول قد اللي يوليو ما عينهمش. قد ما تعمل كنترول قد ما عينهمش. هاكا فهمتها. Exactement. معناها plus ils sont libres, plus ils prennent le temps de faire les choses وهما مرتاحين. Et كيف يرتاحوا يخدموا خير. Et ça, on l'a vraiment testé. On l'a même testé, donc toujours avec cette plateforme. Ce qu'on a testé, c'est une étudiante d'Akhlet Bad Lohrina. Elle a rattrapé un cours qui était où il y avait un auto-apprentissage. علاش خاطر تخدم على راحتها في اللي pas forcément avec le prof في الصباح. الوقت سوبل. Voilà. Plus il y a de la souplesse, plus on responsabilise, tout en spécifiant les objectifs. مانيش قاعدين نقولوا نسيبوا الماء على البطيخ. اش قاعدين نقولوا c'est bien clarifier les objectifs, les délais et laisser faire confiance à la personne pour la laisser avancer à son rythme. Et c'est là où son rythme, si elle a bien compris que son rythme aussi va impacter le rythme des autres, on peut compter sur elle pour manager son temps et son travail comme il faut. انت في دي كونساي دادمينستراسيون تاع شركات، دونك تعرف المؤسسه وتعرف المؤسسه التعليميه ولا التعليم العالي. شنو الفرق في الاداره نتاع الموارد البشريه بين مؤسسه تعليميه ومؤسسه ولا شركه تخدم في مجال البزنس ولا في مجال الاعمال بصفه عامه؟ En fait, peut-être le GEMA, en tout cas, les objectifs sont doubles. علاش خاطر عندك un objectif qui m'a le sharika, il faut que l'activité soit pérenne. Il faut que l'activité financière aussi soit pérenne aussi. Où il y a un objectif autre qui est un objectif académique. انهم يتعلموا انهم يقراوا. اللي يتعلموا يقراوا ومعناها les femmes à niveau à maintenir et donc en termes de recrutement, mais ils aiment les objectifs financiers, ils ont les objectifs académiques. Donc il y a une certaine تنجم تكون انت والجامعة ساعات مش سهل. Donc il faut mettre en place une gouvernance qui permet de séparer un peu les objectifs financiers avec les objectifs académiques. Donc هذا اللي حسيته في الجامعة. Par rapport à d'autres entreprises, la bonne gouvernance est quelque chose à mettre en place, quelle que soit l'activité de l'entreprise, qu'elle soit une activité académique ou une activité financière ou autre. Mais c'est vrai que quand on parle d'inclusion ou quand on parle de diversité ou quand on parle d'objectifs qui ne sont pas des objectifs financiers, il est très important pour un conseil d'administration de veiller à ce que tous ces objectifs-là soient au même niveau qu'un objectif financier. باش نرجع بيك للذكاء الجماعي ونقطة الانطلاق نتاعي كانت حكاية انه الانسان معناها كي يبدا في منصب معين يخدم على الليجو نتاعو باش ينجح الذكاء الجماعي. انت كيفاش تخدم على الليجو نتاعك؟ خاطر قد لي نطلعوا في النيفو هيرارشيك قد الليجو يطلع سا سي هيومان معناها.
Bon, نخدمش عليه خاطر par définition je considère que j'en ai pas. nature. Bon, c'est انا كان عندك نقول لك حافظ عليه لازم معناها اما بون كيفاش تخدم عليه لا معناها كان نعاود نعمل ريفورمولاسيون لا c'est très bien formulé معناها حبيت نجاوب par la plaisanterie. Je pense qu'il faut se prévenir de l'ego. C'est pas que نخدموا عليه, mais il faut l'éviter. L'ego est toujours présent. Il faut en être conscient. Mais après, c'est comment l'éviter et comment faire de manière à ce que parce qu'on l'a tous. Comment faire pour qu'il n'apparaît pas ou qu'il n'impacte pas les décisions ou la façon de faire. عندك تعليق في الحكايه هذه؟ نحب نضيف حاجه معناتها الانتيليجنس كوليكتيف مربوطه ياسر بالكولتور. صحيح. Que soit في l'enseignement, que soit في les entreprises, la culture elle est primordiale. معناتها الكولتور de l'entreprise اللي تشجع على le travail participatif et ainsi de suite. حكايه ليغو انا نقول il faut l'adapter en fonction des situations. Aujourd'hui c'est vrai, lorsqu'on est en interaction avec d'autres personnes, c'est important d'avoir une certaine معناتها واحد il s'impose ou il inspire le respect quelque part, ça sécurise le groupe, mais quelque part, fama que l'empathie, un petit peu, il se met à la place des autres pour qu'ils puissent comprendre les besoins et mieux avancer avec l'équipe. Peut-être, c'est la mise en confiance aussi. L'empathie, c'est important. La participation, l'inclusion, la diversité, mais pour que tout ça marche, il faudrait que chacun puisse se sentir en confiance pour pouvoir dire ce qu'il a envie de dire, voilà, ce qu'il pense, même si ce qu'il va dire n'est pas forcément va toucher l'ego, même si ce qu'il va dire va toucher l'ego du manager. Donc ça c'est important aussi. Et c'est là où je vois un lien avec l'ego. اي ما هذاك هو الفور كبير برشا خاطر ينجم معناها في الاخر فما حاجه تتقال هي الفكره اللي حشتنا بها مي انا مش موافق عليها برشا مي فما برشا خدمه على روحي انا اون طونك غران مانجر اني نقبل الفكره هذيا للمصلحه العامه نتاع الفريق ولا نتاع المؤسسه هذيك اللي قاعد نشتغل فيها خاطر كل شخص ينجم يجيب فكره. وهنا حاب نختم بحكايه صغيره على الاخر ومن بعد نعطي الكلمه امينه بوزغاندا الزغل باش توجه للسي او لي مانجر شنو تحب تقول لهم. فما حكايه خرجت في كتاب اسمه ذا باور اوف هابت من اقوى الكتب في العالم هذا نتاع العادات كتبه تشارلز دويغ. حكايه نتاع معمل نتاع دونتيفريس. المعمل هذايا خرجوا ان برودوي قبل ما فماش دونتيفريس دونك هما اول عباد خرجوه وقتها الجيش الامريكي برشا فيهم مرضوا بسنيهم لكن اوتوماتيكمون نجمش يكون الجيش الامريكي هو الكليون تاعهم الوحيد دونك ولاو يبيعوا في لي دونتيفريس وحطوا اهداف نتاع ماركتينغ لكن ما باعوش عملوا تقريبا 30% من لي شيفر فبداو يجتمعوا الكل وذكاء جماعي كل واحد يعطي فكره نجيبوا ممثله نجيبوا سفيره للماركه نتاعنا نعطيو دونتيفريس بلاش ومعها بروسادون حاجات كيما هكا باش نجم العباد تشري فينالمون ما قويو ما معناها ما عطاوش ريزولتا هايل برشا. نهار واحد من لي ماناجور الكبار يدور في المعمل لقى خدام يخدم على الماكينه يعبي الدونتيفريس في التيوب قالوا لا عندي فكره قالوا شنو فكرة شنو انت شكونك معناها مديرين كبار الفوق يعطيو الافكار انت تخدم وتسكت. قالوا باش نقول لك عليها وانتم دبروا ريوسكم. يبقى قالوا تو سامبلومون باش نبيعوا اكثر دونتيفريس نقترح عليك انه نوسعوا في اللوريفيس نتاع التوب دو فاسون انه الكليون ينزل اكثر يخرج اكثر كونتيتي في بقعه يكونسومي في شهر يكونسومي في 15 يوم. وكانت هي الفكره اللي خلات الشيفر دافير يولي 3 مرات قد الشيفر دافير اللي يعملوا فيها. هذا هو الذكاء الجماعي اللي كل انسان مهم في الفريق. خلينا نختموا معك امينه بوزغاندا زغل. نحب نشكرك برشا اللي قبلت الدعوه في كارير امبلوا باياديكو. شنو تحب تقول لي سي او لي مانجر على الذكاء الجماعي ولا كان عندك ميساج في 60 ثانيه تفضل. Alors, je نحب نقول لي سي او سي توا لون فيت عندنا مهمه كبيره برشا اللي هي la gestion collective par rapport intergénérationnel. اليوم نشوفوا اللي الشيء قاعد يتقدم à une vitesse très importante, notamment avec des ruptures technologiques. On a parlé de ChatGPT, on a parlé de l'intelligence artificielle. On parle de l'intelligence collective, de l'intelligence artificielle, comment associer les deux. C'est important que malgré le contexte actuel, on a une partie opérationnelle qui prend
énormément de temps, voire elle prend tout le temps de la gestion. Il est important de prendre du recul, de rester dans l'innovation, de continuer à ajuster la vision, la stratégie de l'entreprise et d'impliquer les différentes générations dans une organisation donnée. Merci beaucoup, barakallahu فيك. يعطيك الصحة اللي كنت ضيفتي. شكرا مريم الجيد الاكسبيرت نتاعنا من اديكو كنت معنا. شكرا امين كنت معي في الاخراج الرقمي. هشام بارك الله فيك رافقني في الاخراج. فارس بن سويلة حييكم قل لكم بون ويكاند. نلقاكم نهار الاثنين في موعد اخر ديما في كارير على اكسبريس اف ام اللي تزيد في القيمة. بسلامة. Carrière emploi by Adecco, la vision des leaders.